Shabbat Shalom. It's a beautiful day. It is a beautiful day. No, I was talking to my wife this morning. You know, she teaches swimming, so part of her business is successful when there is no rain. So basically, and she said, she noticed that in general in the afternoons it always rains at some point. It's been very good for her because it hasn't been raining, and so it's today. It's a great day. Probably it may rain later. Who knows? As we are talking about that, but definitely it's a great day, and it has been a great day yesterday and the day before. And this is Shabbat. So this is hello, Jenna. So it is really great to gather together on Shabbat and sing, bring our voices together in praise and in song. Now we are going to open our books, our prayer books, our Sidurim on page 192, and we will encounter this prayer that we always sing at the beginning, Ma Tovu. I'm going to talk about that during our sermon because there is a connection between this prayer and what's going on in the Parashat HaShavua, in the weekly portion. I'm not going to tell you more about that because otherwise I would ruin my sermon. But let's open, as we always do, our service with these beautiful words that says, "How fair are your tents, O Jacob, your dwellings, O Israel." Ma Tovu. Israel, Andi, Vero, Asdecha, Ahamu, Veitecha, Eshtachave, Elecha, Kochecha, Ya'akov, Mishkenotecha,
Blessed are you, Adonai, our God, sovereign of the universe. With the wise wisdom you have made our bodies, combining veins, arteries, and vital organs into a finely balanced network. Wondrous maker and sustainer of life, were one of them to fail, how well we are aware. We would lack the strength to stand in life before you. Blessed are you, Eternal One, source of our health and strength. Baruch atah Adonai, rofeh kol basar umafri la'asod. Page 196, Elohai Neshama, my God, the soul that you have given me is pure. Elohai Neshama, shenatata bi tehorahi. Elohai Neshama, shenatata bi tehorahi. Elohai Neshama, shenatata bi Elohai Neshama shenatata bi tehorahi tehorahi. Elohai Neshama shenatata bi tehorahi. Elohai Neshama shenatata bi My soul, my God, the soul that you have given me is pure. You created, you shaped it, you breathed it into me, and you protect it within me. For as long as my soul is within me, I offer thanks to you, Adonai, my rock, my God, and God of our ancestors, source of all creations, sovereign of all souls. Praised be you, Adonai, in whose hand is every living soul and the breath of humankind. Baruch atah Adonai asher b'yo nefesh kol chai v'ruach kol besaris. We turn to page 212 as we start the section called Psukei de Simbra, the songs of praise. Baruch she'amar v'haya olam. Baruch oseh bereshit. Baruch omer ve'oseh. Baruch oser u'mekayem. Baruch merachem al haaretz. Baruch merachem al habriot. Baruch meshalem zachar et u'nire'ah. Baruch haylad v'kayam lanetzach. Baruch podeh u'matzil. Baruch shemo. With this do I prepare myself to thank, praise and glorify my Creator. Blessed are you, sovereign of life, whom we praise with songs of glory. Baruch atah Adonai melech meulal batishbachot. From Psalm 92, Tov lehodot l'Adonai. It is good to give thanks to God, to sing praises to the Most High, on page 214. Tov lehodot l'Adonai, Tov
להודות לאדוני ולשמר שמך עליון. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני ולזמר שמך עליון. להנגיל בבוקר, בבוקר הסתך אמונתך בלילות. להנגיל בבוקר, בבוקר הסתך אמונתך בלילות. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני ולזמר שמך עליון. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני ולזמר שמך עליון. Just one page, 215, we sing Psalm 145. Ashrei Yoshev Beitecha, happy are those who dwell in your house. They shall sing your praises forever. Ashrei Yoshev Beitecha, Odie Hallelujah Selah. Ashrei Yoshev Beitecha, Odie Hallelujah Selah. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. We sing yam bada bam bada bam bada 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 bam bada bam bada bam bada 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 bam bada bam bada bam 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 yam bada bam bada bam bada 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 bam bada bam bada bam bam bada bam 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 bam. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. The last Psalm 150 on page 218.
You shall always be praised, great and holy God, our sovereign in heaven and earth. Song of praise and psalms of adoration become you, acknowledging your might and your dominion. Yours are strength and sovereignty, sanctity, grandeur, and glory always. We offer our devotion, open our hearts in acclamation. ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות אל ההודעות הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים 224 יתגדל ויתקדש שמך רבה אל מעדי ורחירותם ימליך מלכותם בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב הימרו אמן יש מרב מבורך לעולם ולעולם ולעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה השירתה תושבחת בנחמתם תאמירן ועלמם ויאמרו אמן. We rise for Baruch. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אדוני המבורך לעולם ועד יאי לה לי די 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 יא לה לה לי די די לה לי די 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 יא לה לה לי די די ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל יא לה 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 English, sorry, in Hebrew. המאיר לארץ ולעדרים עליה ברחמים ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. מה רבו מעשיך אדוני כולם בחוכמה עשית מלאה הארץ כענייניך. תתברך אדוני אלוהינו על שבח מעשה ידיך ועל מאורי עול שעשית יפארוך סלע. אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. On top of page 230. How deeply you have loved us, Adonai, our God, gracing us with surpassing compassion. On account of our forebears whose trust led you to teach them the laws of life, be gracious to us, teaching us as well. O merciful one, have mercy on us by making us able to understand and discern, to heed, learn, and teach, and lovingly to observe, perform, and fulfill all that is in your Torah. We sing together, Beha Ereinenu, in the middle of the page. Beha Ereinenu betoratecha, v'daber libeinu v'mitzvotecha,
שבך, אלוה הנבוש, אלוה נקלל, אלוה נקשל, לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא פתחנו נגילה נגילה ונשמחה בישועתך ואביכנו לשלום על כנפות הארץ ותוליכנו כממיעוט ארצנו כי אל פה לשותתם ובנו בחרת וקרבתנו לשמך גדול סלע ומדלות לך ולכתך באבא ברוך אתה אדוני הבוחר ועמו ישראל באהבה שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. You may be seated. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך בכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בהם בשבתך בביתך ולכתך בדרך בשופך וקומך וקשרתם לאות על ידיך וילו לטפות בין עיניך וכתבתם המזוזות ביתך ובשעריך למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת. We sing מי כמוך on page 240. מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורתנו תוסף אלה נורתנו תוסף אלה שיר חדשה שבהו גאולים לשמך על שפת הים יחד כולם עודובים לכו ועמדו אדוני ימלוך לעולם ועד יאי ביי בים ביבי בם יא ביי ביי בים בם היי ביי בים ביבי בם יא ביי ביי בים בם היי די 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 יא ביי ביי בים בם היי די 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 יא ביי ביי בים בם צור ישראל קומה בעזרת ישראל ובדחינו ממך יהודה בישראל ועלינו נעצות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני קהל ישראל. We rise for the Amidah on page 242. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד את תהילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק אלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גאולה לבני בניכם
למען שמו באחווה, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן הברכה בעזרת צרה. אתה גיבור עולם אדוני, מחיה כל אתה, רב להושיע מוריד אתה. מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, ומטיל אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. ונאמן אתה להחיות הכל, ברוך אתה אדוני מחיה הכל. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, הכתוב על יד נביאך, הכרסל זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ, כבודו. אדיר אדירנו אדוני, אדוננו מאדיר, שמך בכל הארץ. ברוך כבוד אדוני ממקומו. אחד הוא אלוהינו, הוא אבינו מלכנו, הוא מושיענו והוא ישמיענו, ברחמיו לעיני כל חי. אני אדוני אלוהיך, ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד כך לך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גד לך. ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש. ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לא ימוש לעולם ועד. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גד לך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גד לך. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. You may be seated. As we did last week, I explained, sometimes I skip the prayer Ismechu b'malchutcha. We're going to do the same this week. I want to concentrate once again on the following prayer, Betaher libeinu le'avdecha be'emet. Purify our hearts to serve you in truth. We talked about last week what it means, definitely what meant for Suklau Zichronah Libracha to be dedicated, devoted, in service for our congregation, for her family, of course, for the wider community. May all be enlightened and inspired by her work, how she served the ones she loved and the people and the organization she cared about. Betaher libeinu le'avdecha be'emet.
ותהל ליבנו לכבודך, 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 באמת, ותהל ליבנו לעובדך, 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 באמת, ותהל ליבנו לעובדך, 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 באמת, ותהל ליבנו לעובדך, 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 באמת, והנחילנו בארבע כנפות, והנחילנו אדוני אלוהינו ברצון שבת קודשך, וינוחו בישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. For present one, may we, your people Israel, be worthy in our deeds and our prayer, wherever we live, wherever we seek you, in this land, in Zion restored, in all lands. You are our God, whom alone we serve in reverence. Baruch atah Adonai, שותך לבדך ביראה נעבוד, מודים אנחנו לך. To you, Adonai, we give thanks. Giver of life and all good gifts, grant us also wisdom to use only what we need, courage to trust your bounty, imagination to preserve our resources, determination to deny frivolous excess, and inspiration to sustain through temptation. Blessed are you, Adonai, whose goodness deserves thanks and praise. Baruch atah Adonai, הטוב שמך ולחני להודות. שים שלום, טובה וברכה, הן בחסד ברחמים, עלינו ועל כל ישראל. שלום, טובה וברכה, חן וחסד ורחמים, עלינו ועל כל ישראל. עמך הוא, עמך, ברכנו יוצרנו כולנו כאחד. ברכנו יוצרנו באור פניך. שים שלום, טובה וברכה, כן בחסד ורחמים, עלינו ועל כל ישראל. עמך הוא, עמך, כי באור פניך נתת לנו, אדוני אלוהינו, תורת חיים ואהבת חסד, ואהבת חסד וצדקה וברכה, רחמים וחיים ושלום. שים שלום, טובה וברכה, הן בחסד ורחמים, עלינו ועל כל ישראל. עמך הוא, עמך.
take a moment for a silent meditation. Shalom Aleinu Be'al Kol Yisrael Be'al Kol Yoshvei Tevel V'imru Amen Oseh Shalom Bimbroma Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael Ve'al Kol Yoshvei Tevel Ve'imru Shalom Aleinu Ve'al Kol Yisrael Ve'al Kol Yoshvei Tevel Ve'imru Amen Ve'imru We continue with the Seder Hotzat Torah, the Torah service, on page 362. Ein kamocha ba'Elohim Adonai ve'ein kema'asecha malchutecha malchut kol olamim memshaltecha bechol or vadol Adonai melech Adonai malach Adonai im
אדוני עושה עמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ברחמים היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, תבנה חומות ירושלים. כי בך לבד בטחנו, מלך אל רם ונישא אדון עולמים. כי בציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודברך אדוני ירושלים. ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אחד אלוהינו, גדול אדוננו, גדול שמו. גדלו לאדוני איתי, ונרחממה שמו יחדיו. לחם אדוני הגדולה והגבורה, והתפארת והנצח והאור. כי כל בשמיים ובארץ, כל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה, ימין נעשה לכל ראש. רממו, רממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו, והשתחוו לאדון רגליו הקדוש. רממו, רממו, אדוני אלוהינו, והשתחוו, והשתחוו להר הקודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you. Thank you. On the first page of many Sidurim, many of the prayer books, you will find the Ma Tovu, as I said before. As almost every Shabbat, I particularly open the service with this prayer, which is traditionally recited upon entering the sanctuary, and begins with the following words: How fair are your tents, O Jacob, your dwellings, O Israel.
Placed at the beginning of the worship service, it is meant to express the sense of Jewish community embodied in the synagogue. The Matovu reminds us that we should be grateful for the chance to gather with our fellow Jews in prayer. And we should also be grateful to have a sacred space in which to gather. More so now, in this day and age, when gathering has been taken for granted until COVID appeared in our lives, and we are slowly regaining the confidence to gather again in this sacred space. The words of Matovu, as many of you know, come from this week's Torah portion, Balak. The narrative picks up as the Israelites continue their wandering in the wilderness. As they approach the land of Moab, the Moabite king named Balak is afraid because how many people are in the Israelite camp. So he decides to hire a Gentile prophet named Balaam to curse the Israelites, thinking by doing so he will protect his own people. What Balak doesn't take into account is that Balaam is an authentic prophet and therefore can only say what God tells him to say. When he opens his mouth to curse Israel, Balaam instead offers a blessing. How fair are your tents, O Jacob, your dwelling, O Israel. It has always been curious to me and to many rabbis that the first words that we are asked to recite when we come to shul for services in the morning are words spoken in the Torah by someone who is not a Jew. Are there no other words our sages could have chosen to open the prayer book? Perhaps an inspirational quote from Abraham, Moses, or King David, one of our people's great heroes? Instead, they chose the word of Balaam, the Gentile prophet who bears no love for the Jewish people. So we ask ourselves, why? Perhaps it has something to do with the difficulty we have in seeing the blessing of something when we are on the inside. When something is so familiar to us, our families, our friendship, our community, our synagogues, we tend to take it for granted. It is well known that we Jews like to kvetch. Any cursory glance through the book of Numbers will confirm that. And when we know something so well, it is easy to see the little flaws, the imperfections, and the annoyances. And all too often we let those things become our main focus. So the sages chose the words of someone who is not Jewish to be the first prayer we recite when we step into shul, to remind us that from the outside looking in, our community is sacred, and we are truly blessed to call it our home. Perhaps we can learn something else from Matovu, as every day we wake up and open up the Siddur, direct our minds and souls towards God, we can take Balaam's word and put a question mark instead to the opening line in order to check ourselves. We can read it this way. How beautiful are your sanctuaries, O Jacob, your dwellings, O Israel? In a question form. And remember that we ourselves, we are our own sanctuaries. So maybe we can say, how fair and beautiful are our own sanctuaries today. How are things with ourselves, our relationships, with family, friends, nature, the world, and with God? How favorable am I judging myself, and what about others? Balaam saw the goodness in the Jewish people even as an outsider and was able to utter such a beautiful blessing. So if we can exercise the ability to see goodness in others and start with ourselves, we can be a source of blessing for humanity. If you try to look at the world positively, then even when you look at the worst people, you will be able to find at least something good. This is for everyone. So if you look at things this way, you will be able to improve the whole world and make tikkun olam. Shabbat shalom.
So we are going to, of course, read that particular section in the Torah portion that includes that particular verse I was referring about, Matovu. So I'm going to read just before that, starting on verse 1. So it's chapter 24, verse 1. And this reading can be found in your Etzheim commentary on page 903. 903. And for our Aliyah this morning, I would like to invite Howard and Margie Sanford. Actually, I want to invite both of you. I know you sometimes you are solo for this, but I want both of you to come because we haven't seen them for in a while. They were under the weather for many weeks, and so now they are fully recovered, as I can see, and it will be an honor to have you doing this Aliyah. But first, let me find the place, because actually I have not looked at the Torah. Give me one moment. Wow. Okay. It looks like this is the main fear of the readers, when you have columns that don't have any space because they look all the same. Sometimes when you have the space, you know where the next paragraph is. Here, I forgot that this particular portion is in a place where there's no indication, so I need to find out. Let's see. There are three columns here in a row without. Let me see. Give me one moment. And you might say, okay, look at the tikkun. Yes, I have the tikkun in my office, so I can go there. But let me see if I can find it without. Okay, good news. I found the Matovu. Now let me go back and see where it is now. Yes, almost. Okay, fine. Okay. Baruch hu et Adonai HaBaruch. Baruch Adonai Borach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaBaruch Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bochabonu mikol ha'amim v'notan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayar bilam ki tov beinei Adonai levarech et Israel ולולך כפעם בפעם לקראת נחשים וישת אל המדבר פני וישא בלעם את עיניו וירא את ישראל שוכן לשבטיו ותהיה עליו רוח אלוהים ויעש משלו ויאמר נאום בלעם בנו באור ונאום הגבר שתום העין נאום שומע אמרי הל, אשר מחסה שדי חסה נופל וגלוי עיניים, מה טובו אוהליך יעקב,
משכנותיך ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת ויהיה עולם מוטב בסופנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Going to borrow Rabbi's prayer book so that we can recite the prayer for the Cholim, the healing prayer. So, at this moment in our service, we are thinking about people in our community who are in need of a prayer of healing. On this Shabbat, we especially think of Judy Agron, Osvaldo Beraza, Elliot Citron, Barbara Davis, Eta Rachel Batmalka Sissel, Susan Friedman, Rita Gold, David Eisenberg, Ed Jones, Mindy Elizabeth Jones, Susan Jones, Leah Toba Bar, Chuck Leave, Levi Yitzhak Yaakov Ben Tamara Aviva, Ken Levin Maya Bat Devora, Marlene Mazor, Elka Rak Shammai Ben Michael, Shaul Ben Moshe Verivka, Susan Dvora Schwartz, Shoshana Candy Sharpie, Mark Byron Singer, Rose Singer, Stuart Singer, Aryeh Tzvi Ben Sora, Kevin Webb, Jonathan Ben Feibel. משברך אבותינו ואמותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את החולים, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם, לרפאותם ולחזקם, וישלח לכם מהרה רפואת שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, השתה בעגלה בזמן קריב, ונאמר אמן. May the one who bless our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, bless and heal those who are ill. May the blessed Holy One be filled with compassion for their health to be restored and their strength to be revived. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And let us say, Amen. Another one who just came back this week after some weeks of absence is Jonah. We notice your presence here. It's good to see you here back here in the sanctuary. I'd like to invite you to do the Hagbah, the holding of the Torah. Is that okay? I think soon enough you will be able to do the lifting too, I guess. You're going to grow into really strong man. וסוד התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ויעל
to invite now Bonnie Bloom to help us lead the Haftarah this morning for Parashat Balak. Shall I announce the page? I can do it. Yeah, I'll do it. Okay. Shabbat Shalom. I asked to do this Haftarah this morning. For those of you who knew my dad, you'll see when I finish it that Micah 6:8 was his mantra, shall we say. Also, around 15 years ago, instead of giving birthday money, my father decided to buy talit for my brother and I. So this is the talit that my father gave me for my birthday around 15 years ago. The Haftarah can be found on page 916. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher bachar b'nviim tovim v'ratzav v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'nviei ha'emet v'tzedek. In Hebrew, we start והיה שארית יעקב בקרב עמים רבים כטל מאת אדוני ורכיבים עלי עשב אשר לא יקבל איש ולא ייחל לבני אדם והיה שארית יעקב בגויים בקרב עמים רבים כאריה בהבהמות יער כי חפיר בעדרי צאן אשר עם עבר ורמז וטרף אין מציל תרום ידך על צריך וכל אויביך יכרתו. Hear what the Lord is saying. Come, present my case before the mountains, and let the hills hear you pleading. Hear, you mountains, the case of the Lord, you firm foundations of the earth. For the Lord has a case against his people. He has a suit against Israel, my people. What wrong have I done you? What hardship have I caused you? Testify against me. In fact, I brought you up from the land of Egypt. I redeemed you from the house of bondage, and I sent before you Moses, Aaron, and Miriam. My people, remember what Balak, king of Moab, plotted against you, and how Balaam, son of Beor, responded to him. Recall your passage from Shittim to Gilgal, and you will recognize the gracious acts of the Lord. With what shall I approach the Lord? Do homage to God on high? Shall I approach him with burnt offerings, with calves a year old? Would the Lord be pleased with thousands of rams, with myriads of streams of oil? Shall I give my firstborn for my transgression, the fruit of my body for my sins? He has told you, O man, what is good, and what the Lord requires of you, only to do justice and to love goodness and to walk modestly with your God. Are you doing my Hebrew? I'm just going to I'm okay. The final verse is in Hebrew. במה קדם אדוני יקב לאלוהי מרום האקדמנו ועולות בעגלים בני שנה הירצה אדוני ואלפי אלים ברבבות נחלי שמן האתן בכורי פישי פרי ותני חטאת נפשי הגיד לך אדם מה טוב ומה אדוני דורש ממך
אם הסוד משפט ואהבת חסד, יצניע לכת עם אלוהיך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, tzur kol halamim, tzadik bechol hadorot, ha'el haneman, homer v'yoseh, hamdaber umchayim, shekol devarav emet v'tzedek, al haTorah ve'al ha'avodah ve'al hanviim ve'al yom haShabbat hazeh, shenatata lanu Adonai Eloheinu, likdusha v'lemnucha, lechavod u'tifa'aret. Al hakol Adonai Eloheinu, anachnu modim lach, u'mavarchim otach, yitbarach shimcha befi chol hai, tamid leolam va'ed. Baruch atah Adonai, mekadesh haShabbat. Amen. Thank you, Bonnie. And now we return the Torah to the ark, so we'd like the congregation to please rise. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזבו. עץ ההימחי למחזיקים בה, ותומכיה מאושר דרכיה דרכי נועם, בכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה. הדש ימינו, הדש ימינו כקדם. עלינו, page 586. עלינו לשבח לאדון הכל, לתן גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים בפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. At this point in our service, we think about those who are no longer with us, for whom we are remembering them with this occasion. Especially we think of this Shabbat about Suklau,
Dr. Morton Irving Lieberman, Lillian Stein, Judy Mendelssohn, and Mark Baumann, for whom we are in a period of Shloshim. We also think about Dr. Benjamin Center, Oli A. Cohen, Father Richard Deitch, Harry Durdis, Estelle Drexler, Adele Dublin, Alfred Friedlin, Jack Foreman, Jacob Glipman, Clementine Goldman, Edmund Mark Judy, Rose Katzker, Sheldon Corman, Kurt Lenkway, Rita Lenkway, Harold Less, Jean Edith Mollow, Charles Muchnick, Bruce Partridge, Dorothy Pollack, Natalie Rieger, Harris Ross, Lillian Sugar, and Max Wolf. And we also remember the yahrzeit of the people who are in our memorial plaques. And for all of them, we stand at one as a congregation and we recite Kaddish Tom, Mourner's Kaddish. It Gadal ve'it Kadash Shemeh Rabbah, Be'alma Dibra Chilute, V'yamlich Malchute, V'chaychonu v'yomechonu, V'chayedechol Beit Israel, Pa'agala v'izman kari v'imbru. Amen. יש שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל לשמי דקודשה, בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תוש בחתה ותחמתה, דע מירן בעלמה ואמרו אמן. יש שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום מרממיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Amakom Minachem Etchem V'Toshar Avelizion, may the one who is a source of consolation grant you and your family's consolation, together with all mourners of Zion and Jerusalem. You may be seated. I want to wish you all again Shabbat Shalom, and we want to thank our sponsors for this Shabbat, Eva Leibovich and Greg Thomas, in honor of the birth of their grandson, David Alan Cooper Thomas. We also thank Ron and Shoshana Bloom in memory of Edmund Mark Judy, Dr. David and Rose Ellen Glipman in memory of Jacob Glickman, the Levy and Lenkway families in memory of Kurt Lenkway and Rita Lenkway, Louise and Bob Mirel in memory of Dr. Benjamin Center, Carolyn Sheckman in memory of Sue Clow, and also Temple Sinai has sponsored this week in memory of Sue Clow. So ignore the one on your left in the screen. That's already passed. I managed to delete it yesterday. I forgot that was still here for Saturday morning. Definitely concentrate on what you see online. I mean, you don't care here in the sanctuary, but people online, you know, let's focus on that jar of honey, because will focus our minds on high holidays, which is, this year is a bit late, but still, it's only 2 months away. And we start to collect money through this honey fundraiser. You have all the details here. The Israel Miami Big Mission is happening. We are all, as I explained before, this concept of gathering, you know, I think we slowly start to regain confidence, and this is the time to think about how we can do this together as a community and go to Israel together with all our people from Miami in this beautiful trip that the Greater Miami Jewish Federation is organizing. So if you're interested in that, please contact the office. It would be great to have a group representing Temple Sinai. One thing to say, let me just, well, there were not so many glitches today. It's good. I think I did very well. So
I know I heard great comments about last Shabbat with my friend Gaston, Cantor Gaston. People praise the music, the vibe, the energy. So next week, also something different, but not so different because he's in our team. I'm going to co-lead services with Rabbi David. Also, he's going to bring his music and his wisdom to our services. So you just please tune in, come in person if you want, or online. He's also going to lead Torah study, if I believe correctly. I think that's what he's going to do, Torah study, and then he will lead services here with me. So again, that's another opportunity to experience something different than Cantor Norman or Rabbi Lidwak only, just he's coming as well. So we are going to conclude the service with Ein Keloheinu on page 626. Ein Keloheinu, Ein Kadoneinu, Ein Kemelkeinu, Ein Kemoshienu, Mi Keloheinu, Mi Kadoneinu, Mi Kemalkeinu, Mi Kemoshienu, non dell'Eloheinu, non dell'Adoneinu, non dell'Emalkeinu, non dell'Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adoneinu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atau Eloheinu, Atau Adoneinu, Atau Malkeinu, Atau Moshienu. We rise for Kiddush and Hamotzi. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת בדורותם ברית עולם, והביאו בין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשנה את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת בדורותם ברית עולם, וביום השביעי שבת וינפש, וביום השביעי שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, לדורותם ברית עולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הכפר. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. שבת שלום.